Летам гэтае дрэва не так кідаецца вочы. Скрозь зеляніну не заўсёды праглядаюцца яго адметныя асаблівасці, а вось зімой яго не зблытаеш ні з якім іншым. Таму, напэўна, нават не ўсе берасцейцы ведаюць, напрыканцы вуліцы Леніна побач з сімпатычным домам расце некалькі незвычайных дрэў глядзічыя. Адно з вялізнымі пладамі-бабамі, а чатыры побач з вялізнымі калючкамі. И вот это вот гледичие, оно выделяется, растение рядом интереснейших особенностей. Во-первых, это очень южное растение. Оно хорошо растет только там, где постоянно тепло, где очень мало низких экстремальных температур. Эколагі кажуць, дрэвы захаваліся дзякуючы ўдаламу месцу пасадкі. Менавіта тут яны атрымліваюць дастатковую дозу святла і, дзякуючы будынку, абаронены ад паўночна-заходніх вятроў. И таким образом правильный был сделан именно выбор участка для посадки этой теплолюбивой породы. Молодцы ландшафтные архитекторы прошлого. Поэтому уже сам этот факт показывает, что надо, чтобы такие участки удачного ландшафтного дизайна, которые имеют уже историческую подоснову, сохранялись и служили примером. Сам факт, што гэта паўднёвае дрэва вырасла ва ўмовах нашага клімату і гарадскога асяроддзя, ужо варты ўключэння расліны ў разрад помнікаў. Здесь прекрасные старовозрастные деревья, и причем подчеркиваю, что нигде вы не найдете, чтобы прямо рядом росли две формы гледичи. Одна колючковая форма, одна бесколючковая форма. Тем более, что это дерево интересно в зимнем пейзаже. Рэдкі для нашых мясцін дрэвы з нядаўніх часоў пад асаблівым кантролем у дзяржавы. Мы видим, что создалась угроза. Вот эти вот тополя высокие, они серьезные конкуренты. Гледичья теплолюбива, светолюбива, а тут растут конкуренты. И они не представляют никакой ценности. И, естественно, для того, чтобы нормально и в дальнейшем устойчиво существовал и развивался этот ансамбль из 5 экземпляров старых взрослых гледичий, необходима корректировка всей этой зеленительной композиции. Такім чынам, дзеля экзатычных чужынцаў прыйдзецца прыбраць некалькі звыклых для нашых шырот канкурэнтаў. А эколагі спадзяюцца, пры добрых умовах дрэва ўбачыць яшчэ некалькі пакаленняў нашых нашчадкаў, бо глядзічае жыве да 300 гадоў.